Nanti kita laksanakan ubinannya. Semoga hasilnya bagus dan bapak-bapak semua dapat sejahtera. Amin. Amin. Siang hari ini kita bisa silaturahim dalam acara kegiatan FFD Jagung Gizi 79. Langsung mawon nggih Pak niki nggih. Acara sampun siang untuk pembukaan yang pertama nggih kita buka bersama dengan wawasan Bismillahirrahmanirrahim. Untuk acara yang kedua nggih sambutan yang pertama dari Ketua Kelompok Tani Pak Ahmad nggih Pak. Nggih, monggo. Kula supados makili panjenengan supados matur sepindah kula nampi jagung biji 12 iki dilakoni mengki hasilnya kados pundi. Kaping kali kula laporan masalah masyarakat desa biji niku sak anggota kelompok tani niku masalah prabuk niku jeneng kasat sangat untuk desa biji. Selamat pagi bapak-bapak semua. Perkenalkan kulo penyuluh enggal. Gantose Pak Wasito. Namine kulo Deki, Pak. Deki nggih, aneh nggih Deki. Jarang-jarang sih namanya Deki. Kulo pindahan saking Karangjambu, Pak. Sederengipun mriki kulo ten Karangjambu, terus Pak Wasito pensiun, kulo dipindah mriki kan gantosi Pak Wasito. Nah, sederenge lebih lanjut kulo badhe jelasaken masalah napa nggih FFD. Keng nopo saniki diadakaken FFD. FFD itu nek bahasa Indonesiane Hari Lapang Petani. Hari Lapang Petani itu tujuannya untuk nopo? Pertama, kados niki, Pak. Enten permasalahan kados Pak Ahmad mau sanjang pupuk. Enten sing jawab sing duwe kewenangan jawab. Dados mboten jawabannya mboten ngawur. Pertama, nomor kali panjenengan sedaya niku dapat langsung berhubungan dengan pihak-pihak yang terkait. Contohnya saking Mas Hera saking Gizi. Manfaat pertemuan FFD niku jane asline kados niki, Pak. Jenengan sedaya dikumpulaken rembuk masalah bareng, dirampungna bareng. Nek durung saged dirampungna saniki, yang esuk maning kumpulan maning. Kula mireng ten Beji niki kumpulane rutin nggih, Pak. Mas Arif niku angger gawe status kumpulan kaya tanggal 20, tanggal 20, tanggal 17 ya, Rip. Sregep ke. Kula salut Pak, kula bangga kali petani mriki. Rajin kumpulan. Kumpulan niku gunane nek mboten enten bedane kali sing mboten kumpulan nggih percuma. Dados panjenengan niku saged ngenyang lah. Pak Arif nyong pengen ilmu masalah sapi, tolong undangna sing ahli sapi. Saged niku jenengan. Mangke Pak Mas Arif ngubungi sing ahli kali sapi. Dados mangke niku jenengan kumpulan aja kok arisan tok kocok-kocokan langan sing nyantol. Ten BPP pertanian niku enten sing pinter iwak, pinter sapi, pinter tanduran, pinter hama. Jenengan nyuwun mawon, Mas Arif jenengan esuk nyong pengen ngerti masalah hama ulat gelayak. Tolong undangna doktere. Saged mangke nek jenengan kumpul, pun enten bedane kali sing mboten kumpul. Nah, sing mboten kumpul pengen melu kumpul. Pertama niku, terus apa yang kalian? Kalau bari cerita, Pak. Niki cerita nggih, mangke saged pendet hikmah. Enten pengusaha tumbas gunung. Gunung niku kayune kathah. Tapi ten daerah niku mboten pareng motong ngagem chainsaw. Pano gergaji mesin boten saged, boten pareng karena di situ ada kearifan lokal, harus motongnya pakai kampak. Nah, pengusaha itu menyewa 10 orang pemuda terkuat di daerah itu untuk motong kayu. Difasilitasi kampak baru dari pabriknya, tolong potongnya 2 minggu harus selesai. Hari pertama 10 pemuda itu bisa memotong 100 batang. Lapor ke bosnya, bos nyong pengen motong 100 batang. Bagus, lanjutkan kerja baikmu. Nah, karena sudah dipuji, hari kedua semakin semangat. Hasilnya pinten?
Hari pertama 100, hari kedua kinten-kinten pinten? Boten Pak, malah ngulung dosa. Hari ketiga motong malih, hasilnya mudun malih 50. Terus hari keempat mudun malih kawan dosa. Terus lapor kan, niku pemuda temrikun wilayah daerah gunung niku pemudanya jujur-jujur melala. Takon, Pak, saya mau mengundurkan diri karena saya sudah tidak mampu. Padahal saya menggunakan tenaga yang sama, makanan sama, tenaga dan pikiran yang sama untuk memotong, tapi tiap hari semakin menurun. Pengusahanya dengan santai menjawab, kapaknya wis biasa apa urung? Belum Pak. Nah, sekarang kamu pulang, ngasah, karo ngopi, terus kerja mana? Itu jam 12. Mulai kerja lagi jam 1 sampai maghrib. Hasilnya berapa? 100 batang lagi. Seperti hari pertama. Apa yang kita dapat ambil dari pelajaran ini, dari cerita ini? Pertama, kerja itu jangan hanya kerja keras. Kerja niku nggih kerja cerdas. Harus menggunakan harus menggunakan strategi dan pikiran. Kalau menggunakan otot saja hasilnya ya seperti itu, akan menurun. Terus yang diperlukan lagi apa? Istirahat. Sambil mengasah kampak, kita kan mesti ngopi nggih, udut. Itu juga diperlukan untuk bekerja. Seperti kita petani. Itu kalau kerja tok hasilnya apa Pak? Emosi, dia nandur sepat, kayak gitu hasilnya orang ini orang woe rapik. Nah, mengasah kapak itu kalau di pertanian itu berkumpul Pak, kumpul kali sesama petani, kali penyuluh. Kita asah otak kita karena kemampuan kita itu terbatas. Kita akui saja lah, kita semua terbatas kemampuannya. Domongi siki ngecuk ya kelalen. Terus ilmu sekarang diterapkan besok itu pun kadang-kadang berubah. Itulah gunanya kita selalu menyerap ilmu-ilmu baru. Terus kumpulan kados niki niku salah satu fungsinya nggih menyerap ilmu baru, mengasah senjata kita, mengasah kapak kita. Kalau sudah diasah, kita itu ibaratnya punya senjata baru untuk melawan misalnya hama. Ternak enten saniki enten PMK nggih, penyakit mulut dan kuku niku. Nek boten kumpulan niku hawane paling emosi tok. Terus ten mriki ini, ten jaket niki kan enten tulisane kula nggih, penyuluh sahabat petani. Niku berat niki Pak kula ngagem niki Pak. Kayak napa anggar kula kumpulan ngagem niki wajib denggeh nggih. Kayak kancane nyongkenya tenan. Dan anggar macan niki kan penyuluh sahabat petani. Niku jenengan pun dianggap rencang kali kula sedaya. Kancane iku tugasnya napa? Ngrewangi membantu panjenengan. Dados jenengan kan masalah datang mawon ten kantor pertanian sebelah kecamatan. Niku angger jenengan ditakoni, petani si kantore ngendi? Kae kantore nyo. Niku kantore panjenengan sedaya, kantor pertanian. Jenengan bar teang sawah belok boten napa-napa. Kula punet saniki pun enten petugas sing bagian ngepel. Mriko ngomong, Pak, nyong ana masalah piye, solusine priwe? Insya Allah teman-teman sakit memberikan solusi. Contohnya tanaman sing saniki kan belum baru tentu enten sing diserang niku nggih. Mulat grayak nggih, jagung nggih. Iku saged ditanyakan nek penyuluhe mboten mriki, Mas Arif mboten mriki, jenengan dolan mriko. Mangke saged diparingi ngertos misale obat ki ora pasah obate napa. Niku nomor 3 nggih. Sekawane saya mengucapkan terima kasih ini kepada Mas Hera dan Mas Wisnu untuk memfasilitasi pertemuan FFD kali ini. Karena FFD itu tidak butuh hanya kumpul-kumpul paling ora ya medang nggih. Karena kumpul-kumpul tok kayak nek ora medang ya madan ora pas niku. Terus niku masalah katutane nggih, wau Pak Ahmad Sanjang. Kenapa pupuknya langka? Kalau ceritain sejarahnya nggih katutane. Kartu tani niku ada karena dulu subsidi itu banyak salah sasaran. Petani yang dianggap mampu itu kriterianya 1 ya Mas. Ya Mas. Punya lahan lebih dari 2 hektar ya.
Petani yang dianggap mampu itu kriterianya satu, mempunyai garapan lebih dari 2 hektar. Nah, itu dianggap tidak layak dapat subsidi. Yang layak dapat subsidi itu lahannya di bawah 2 hektar atau maksimal 2 hektar. Subsidi dulu itu banyak disalahgunakan oleh terutama tanaman industri, karet, tebu, coklat, dan terutama di luar Jawa. Itu pupuk subsidi di Jawa itu dibawa ke luar Jawa. Nah, kartu tani dibuat itu agar subsidi tepat sasaran. Yang punya kartu tani yang berhak mendapat subsidi. Tapi karena ini program awal, tentu saja kurang maksimal. Banyak kekurangan-kekurangan di sana sini. Contohnya sekarang, panjenengan merasakan sendiri pupuknya langka, nggih. Terutama pupuk nopo Pak Selangka, Punska nopo? Jane niku pupuk niku mboten langka, Pak. Niki nek kula badhe jujur nggih, pupuk niku mboten langka. Pupuk niku wonten. Tapi sing boten subsidi. Nah, sing subsidi itu pancen terbatas jumlahnya. Nah, jumlah terbatas niku disesuaikan dengan kemampuan panjenengan sedaya untuk menyerap pupuk subsidi. Nah, kriteria penyerapan itu adalah luas garapan panjenengan. Contohnya 1 hektar. 1 hektar itu jatah subsidi maksimalnya itu 250 ya. Korea 250, Ponska 300. Jenengan itu merasa kurang, merasa langka itu karena biasa memupuk lebih dari itu, ya benar. Over. Aku arep mupuk padahal jatah panjenengan kan kartu niku 250. Jenengan pun dipendhet sedoyo, tapi kurang, merasa kurang. Nah, merasa kurang terus beli tidak dilayani atau barangnya tidak ada, itu karena jatah pupuk di desa ini, di desa Besi itu sudah terserap semua. Sekarang jatah pupuk itu per petani, Pak. Pak Ahmad jatah pupuknya pinten niku teng kartu tani wonten. Itu kemampuan pemerintah mensubsidi panjenengan. Kurangnya priwe? Kurangnya ya tuku non subsidi. Kepangapurane pemerintah wis ora sanggup bayari subsidi. Nah, itu niku dibagi rata petani sing nyekel kartu tani, ana sing sekintal, ana sing 250 kilo, ana sing 500 kilo, itu tergantung luas garapan. Nah, ini kalau jatahnya panjenengan sudah habis, nah nyun sewune terpaksane pangapunten sangat jenengan tumbas sing non subsidi. Napa nek panjenengan purun saged damel piyambak. Kompos mungkin bisa menyediakan kompos. Nek pengen ngerti jatah, nek pengen ngertos jatah pupuknya panjenengan pinten, niku saged taken Mas Dedi. Mas jatahnya nyun jane pira? Nyun deprint. Terus mangke jenengan tumbas dicateti. Misalnya panjenengan jatahnya 250 kilo, nyung wingi tuku sekantong 100. 100. Wingi tuku maneh sekantong 50. Berarti kudune nyung isih duwe jatah 150 kilo. Tapi kok ora dilayani. Nah, niku salahe Mas Dedi. Tapi mboten 100% salahe Mas Dedi. Sama badha wingi pada mudik, oleh mudik ya. Truk-truk angkutan barang niku minggirin. Diutamakan wong-wong sing arep pada ketemu keluarga. Masalahnya kata langgar distribusi pupuk menjelang dan sesudah Lebaran. Mudah-mudahan saniki pun mulai normal nggih, mangke saged kula rampung niki, mangke kula konsultasi kali Mas Dedi, kali distributore, jane ana masalah apa, pupuk bisa langka neng daerah Beji, terutama Beji nggih. Nek masalahnya pun jelas, mangke Mas Arif saged menyampaikan ke Pak Ahmad, mangke Pak Ahmad saged kita tular ten rencang-rencange. Biasanya nek sing kula amati nggih, biasanya niku masalah utamane niku apa nggih? Nggih niku kalau bare matur kuotane entong tapi pengen jaluk mandi niku. Kula pun dangu napa dereng niki? Dereng. Kula niku pun dados pegawai pun dangu nggih, dados acara yang paling disebeli niku niki sambutan. Acara yang ditunggu-tunggu napa? Medang kali kuis ya. Monggo disambi lah kali ngrungoknaken kula ngono ngoceh. Itu udah ada apa ya? Udah ada ilmunya lah. Kayak quick connect pilpres. Yang menang siapa ya mesti mendekati lah. Niku quick connect panen, niku ubinan. Mangke niku jarene Mas Arif ubinane badhe nggih kuis. Mangke panjenengan saged menebak hasilnya pinten.
sing menang enten hadiah saking Mas Hera kali Mas Wisnu. Hadiahnya kadose rumah kali mobil. Mudah-mudahan nggih kula nggih saged nembang meneh. Jebule nggih kula kali Mas Hera niku sekampung. Kula saking Jogja kok Jogja niki saking Kukangan. Sami-sami stasiun Tugu niku biasane riyin zamane kula cilik sok nyebrang Kukangan ten rencange kula jebule rencange Mas Hera juga. Iki Mas. Jebule sedulur niku ning ndi wonten nggih? Nggih daripada nglantur dangu-dangu mangke panas nggih. Niki kula langsung akhiri mangke dilanjutaken kalih bisi. Menawi wonten lepat kula nyuwun ngagunge pangapunten nggih kula kasenem nggih kakak salahe nggih pas niki tasih suasana lebaran juga. Kula nyuwun pangapunten menawi ngenjang enten kumpulan malih kula saged ditimbali sing penting mboten udan. Kula daleme caket tapi nek udan kula wedi, Pak. Sokan masuk angin. Nek masuk angin obate larang ten iki. Santai. Nah, saya diberi tugas dari BISI untuk pengembangan benih jagung maupun benih padi, Pak. Menawi jagung niku nggih kathah sanget, Pak, dari BISI niku wonten kathah sanget, wonten BISI 16, BISI 18, BISI 18, BISI 79, 228, 226. Saat ini enten enggal melih BISI 595. Tapi nek ten mriki kadose paling cocok 18 nggih, Pak. Nggih, alangkah baiknya Pak kalau pas mengalami kekosongan benih itu nggih cobilah nanam sing napa nggih wonten sing istilahnya saged nggih. Kan nggih tetep nanam to Pak, nek menawi pas rangka benih tetep tanam jagung to nggih. Nggih. Dan ini nyobi 79 Nggih. 79 sih sebenarnya juga bagus Pak. Itu di Cilacap itu cocok di sana. Cuman ya kadang kalau benih itu mungkin cocokan Pak. Di area sana bagus, di sini mungkin kurang bagus, di sana bagus gitu. Perkenalkan, nama ini Wisnu. Sebenarnya kula niki petugas wilayah Banyumas Selatan sama Cilacap. Cuma karena Purbalingga itu belum ada petugas BISI, jadi ya perwakilan lah Pak Bu untuk menemui bapak-bapak ibu petani karena sudah nanam BISI 79 itu kebetulan ada panen. Nah saya diajak pergi ketemu bapak-bapak ibu-ibu petani BISI 79. Ini matur nuwun bapak-bapak ibu empun nanam BISI 79. Sebenarnya dari PT BISI itu BISI 8, sini kan kenalnya 18 ya Pak? Kalau ini udah pernah tanam atau belum Pak? Udah pernah, Pak. Udah pernah. Terus kan? Udah pernah, 79 ya pernah. Ya, untuk BISI 18 sama BISI 2 itu kan 18-nya raja, yang BISI 2-nya ratu Pak. Itu nggak boleh dibandingin Pak, itu udah kelas beda lah. Untuk hasil ya seperti itu Pak, yang 18 terus oh BISI 2 nggak kenal juga ya Pak ini. Kalau di BISI kan yang terkenal itu Pak, BISI 2, BISI 18. Terus kalau dibandingkan warna ya Pak, di BISI 18 sama BISI 99 BISI 9 ya. Itu memang warnanya cerah yang 18. Itu karena memang ini Pak, warna cerah itu menandakan kandungan proteinnya lebih tinggi daripada yang agak pudar Pak. Iya. Efek potensi maksimal itu berarti perawatannya maksimal, mulai dari pengairan, pemupukan, gulma, perawatannya tanaman, terus antisipasi gulmanya, antisipasi hamanya itu bagus, itu bisa keluar 11,4 ton. Pernah diuji coba itu Pak, benar-benar diuji coba segitu Pak keluarnya itu Pak. Bukan istilahnya cuman coba. Tadi kan tak lihat itu dua. Jadi saran dari PT BISI untuk jagung hibrida itu tanamnya satu-satu Pak. Kenapa satu-satu? Itu jadi biar satu-satu itu selain hemat benih, itu juga pupuknya rata Pak. Kalau dua tanaman ya Pak, dua benih, dua tanaman
pupuknya kok cuma sama dengan yang satu, itu hasilnya ya pasti ya hampir sama dengan yang nanam satu-satu, Pak. Karena masukannya juga sama, tapi dia tanamannya dua. Efeknya malah lebih boros benih yang dua-dua. Kalau tambahin ya Pak, niku jarene wong pinter sebelum berperang itu kita harus mengenali musuh nggih. Arep perang, orang ngerti musuhnya sing endi, wis ngerti tapi orang kenal, kemungkinan besar kalah. Nah, kita nanam jagung, wis kenal musuhnya wereng. Tapi kita belum tahu sifatnya wereng. Nah, saya kasih tahu, wereng itu sifatnya nyerot niku Pak. Apa nek bahasa manusia itu gizi lah. Nggih. Mulane niku hasilnya tandurane kuntet. Nah niku carane nanggulangi ngagem insektisida sing paling kuat. Nah niki orang niku pun kayaknya pun divaksin nggih. Boten wong tong divaksin. Orang nggih bal. Nah, salah satu merek dagangnya nanti saged ngubungi Mas Hera. Kula mboten saged ngomong niku mboten enten duwite nggih kula. Oke Mas, ini njaluk obatnya nggak bareng lah. Njaluk tuku obatnya niki Mas Hera, mangke Mas Hera sing hubungan kali kula. Mboten kula kan kucing niki Pak. Niki enten niku enten solusine Pak. Niki kula mboten belani bisi, mboten kula namung kula pun nate macan iki. Perusahaan besar sebesar bisi itu tidak akan mengeluarkan produk yang tidak baik. Itu mempertaruhkan reputasi yang sudah dibangun selama ini. Ya. Gara-gara satu produk, perusahaan bisa bangkrut. Contohnya Nokia itu pun bangkrut gara-gara gengsi menggunakan Android. Itu bangkrut gara-gara gengsi tok Pak. Dan itu akan menjadi pelajaran untuk perusahaan-perusahaan besar lainnya. Tidak akan gengsi mengakui kesalahan, misalnya pabrik jagung apalah, karena tutup bisi mengeluarkan produk yang tidak baik, itu pasti akan ditarik terus diganti produk yang baik. Dan sebelum mengeluarkan produk itu pasti ada riset, udah ditanam dulu beberapa bulan. Kalau hasilnya konsisten, itu nanti diambil rata-ratanya untuk ditulis di brosur. Hasilnya sekian. Mempertahankan reputasi itu lebih sulit daripada membangun. Jadi nek bisi 79 ten mriki mboten sae niku penyebabnya kathah. Mungkin lemahnya mboten cocok. Pertama nggih, mungkin perawatannya kurang pas. Mungkin pupuknya kurang, mungkin kakean banyu. Nggih kathah kemungkinan lah. Jadi nek panjenengan pengen bisi 18 niku mangke saged diusahakan lah, tapi mboten dalam waktu dekat karena jarene Mas Wisnu iki produksinya lagi tersendat. Karena iseng biasa orang nandur jagung, seniki pada nandur jagung. Terus yang biasa nandur jagung rebutan karo sing ora biasa nandur jagung. Stok entong bisi sugih. Petani sing bingung golek bibit. Nah niki Mas Arif niki pun ngeluh angger kumpulan sing ditakokna kenapa bisi 18 langka, kenapa bisi 18 langka. Nah niki jengkel. Ngomong kali kalau Pak, ayo kumpulan bayu baru bisi men sekali dijawab kabeh puas niku. Nah, saniki niki pun Mas Arif niku usahane luar biasa niki. Jumat Bali Ngode ya mangkat, Sabtu mangkat, Minggu mangkat nggih acara niki. Jane niku main ayam karena pitakonan bisi 18 maning. Saya jawab langsung wong bisi. Sejahtera.